Dagiti bilang o numbers manipod maysa inggana sa nga pulo. Dagiti bilang o numbers manipod maysa inggana sa nga pulo. Dagiti bilang maysa, in English, 1. Maysa or 1. Bilugan dagiti bilang a maysa or 1. Bilugan na. Kitain tayo nukusto dagiti sungbatyo. Gusto ka di ubing? Naglain. Duwa. In English, 2. Duwa or 2. Bilugan dagiti bilang a duwa or 2. Bilugan na. Kitain tayo na kusto dagiti sumbatyo. Gusto ka di ubing? Naglaing. Talo. In English, 3. Talo or 3. Bilugan dagiti bilang at talo or 3. Bilugan na. Kitain tayo no gusto dagiti sumbatyo. Gusto ka di ubing? Naglaing. Upat. In English, 4. Upat or 4. Bilugan dagiti bilang a upat or 4. Bilugan na. Kitain tayo na gusto dagiti sungbatyo. Gusto ka di ubing? Naglaing. 5. In English, 5. 5 or 5. Bilugan dagiti bilang a 5 or 5. Bilugan na. Kitain tayo no gusto dagiti sungbatyo. Gusto ka di ubing? Naglaing. Dagiti bilang o numbers. Maysa, 2, 3, 4, 5. In English, 1, 2, 3, 4, 5. Bilangin ti banag nga adda iti tunggal set. Pag silkwen ken ti kuskusto a bilang na. Kitain tayo na gusto ti sungbatyo. Gusto ka di ubing? Kitain tayo na gusto ti sungbatyo. Dagiti bilang o numbers manipod inem ingana sa nga pulo.
English, 6. Inem or 6. Bilugan, digiti bilang a inem or 6. Bilugan na. Gusto ka di ubing? Pito. In English, 7. Pito or 7. Bilugan dagiti bilang a pito or 7. Bilugan na. Kitain tayo na gusto tisong batyo. Gusto ka di ubing? Naglain. 8. In English, 8. 8 or 8. Bilugan, digiti bilang ang 8 or 8. Bilugan na. Kitain tayo noong no tisong batyo. Umno ka di ubing, naglain. 9. In English, 9. 9 or 9. Bilugan dagiti bilang a 9 or 9. Bilugan na. Kitain tayo na gusto dagiti song batyo. Gusto ka di ubing? Naglain. 10. In English, 10. 10 or 10. Bilugan dagiti bilang a 10 or 10. Bilugan na. Kitain tayo no gusto dagiti song batyo. Gusto ka di ubing? Naglain. Dagiti bilang o numbers. Inem, 7, 8, 9, 10. In English, 6, 7, 8, 9, 10. Bilangin ti banag nga adda iti tunggal set. Pagsilpen ken ti kuskusto a bilang na. Bilang o numbers. May 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,